En República Dominicana habita un mamífero secreto que casi nadie ha visto. La jutía de la española es un roedor endémico que vive escondido en los bosques montañosos. Es nocturna, arbórea y tan sigilosa que incluso los locales rara vez la encuentran. Lo sorprendente es que pertenece a un grupo de roedores antillanos que existían desde tiempos prehistóricos. Además, juega un papel clave en el ecosistema. Al alimentarse de frutos y hojas, ayuda a dispersar semillas y mantener los bosques saludables. Lamentablemente, está en peligro de extinción debido a la pérdida de hábitat y la caza. ¿Sabías que en la isla existe un mamífero secreto en los árboles? Dale me gusta, comparte y suscríbete para conocer más animales escondidos de nuestra naturaleza.